Chini Tipra Motha hini phaimani songchamani bisingo chini Sir Suyel bo chwngno puilani hoite chwngno bo sichai ri twi phikha. Aboni bisingo tabuk chini Sir Suyel bo candidate kwrwikha. Abono no chwng sano, bono no bono wngthung, bo wngya hwnkhe chwng tei oro Ramchandra Ghato chwng tei vote riliya. Kebono se chwng tei vote riliya, Tipra no bo Motha no bo vote riliya, chwng BJP no bo vote riliya, chwng direct nogo achuklai tongsinai. Aswkno ani kok, bubagra no bo ang koina muchungo, bubagra mono kisa nainani wngthung, bo kisa mo chini o 12 Ramchandra Ghatni kokno bo khwnana wngthung, obsungno ang wngkha ani kok. Hambai. Local candidate nango, chwng chini Sir Suyel no no nango, chwng bono sarayasa chwng tei vote riya, bo sarayasa chini candidate bo wngmaya. Joto lukurokno bono naio. Aswkno wngkha, hambai.